Hayi ndikhona. Ndikhona. Cha ndilinde nje ubusa ahambe. Ndizawuza apho kuwe. Oh ayambana. Suyifihla. Boluthetha naye. Mna? Ndisho wena boluthetha naye. Hayi bo. Kodwa iphume endlini uncume. Ngodizayo. Boluthetha naye efonini. Mna ndincumile. Boluthetha naye efonini. Hayi uthetha namntu mna buza. Suneza isibhanqa. Hayi bo nyabuza kange ndithethe namntu nje na. Unjani kanje? Ndiphilile akho nto njani Ngicela wena? ifoni yakho. Sapa ifoni yakho. Sapa ifoni. Sapa ifoni. Sapa ifoni ngoluthetha naye. Shit. Nasi isibhanqa. Yebo ngilobabala. Hayi ulantu Ufuna nje ubabala phakathi kwami nawe ungenaphi ubabala? ebefuna undithuma uthi ubaba uthi ufuna undithuma bethu ucela undithuma Sisibhanqa ne? Oko sixoxa ngobabala, sixoxisa ngobabala, oko. Into engxaki yakho nobabala kanti? hayi kaloku Hayi ungimameli wena. Shi, ayisuka manina nale phone yakho. Eyona nto bendizela apha ku bezokuxela imali zikamama ziyaphuma. hayi nyani Kuba ndinzima omdala endlini ndifuna ukwakha isithabathaba sendlu phayana. So andiyazi ukuba ndizamfumana phi into yokwakha. Ngoba ndifika sothela nobabala nje apha. Oziyaphuma imali kamamako Ewe ziyaphuma. Yo ngoku ufuna ntoni ke mntu wam Ndifuna umuntu wokokha, ndifuna ukokha indlu enkulu phaya ekhaya, ndifuna ukuzikhaya. ufuna ukwakha Wewe. Hey kodwa ndingaku-advise mna ndithi ngawusebenzise inizole ikhaya contractors inizole ikhaya contractors Ngabantu bokhaya. ewe awuyazi inizole yo busi jonga ndikubonisa umsebenzi wabo yebo Ngisakho ngabona le? inizole ikhaya contractors le ibihamba webo jonga busi Hayi ndiyabafuna abantu Webo? apha ndiyabafuna. jonga busi kamani ufuna ukwakha isithabathaba busi jonga busi yebo ngabo ke ngokwaba uyababona Asani Jonga. mabeza bakum. benza yonke into busi yonke into uyabona xa uzazi bufuna ntoni ebomini usho ngawe ngestory sakho nansi inizole ikhaya constructors Hayi ndiyabafuna khange ndinike inamba zabo. hayi mntu wam soze ndikiye kuphalale mntu wam inizole kaloku ikhaya constructors i-right ukufa yokha ngayo ukubone kulo babalo kunjani babesokhelwa yinizole ikhaya constructors lo babalo yo uyayibona mosindla kulo babalo ipholile Sixoxa ngobabala. Phindifakana nobabala wena. Into engxaki yakho nobabala. Uzawuxoxa yonke into ethi wena apho uhambe into babala. Into engxaki yakho nobabala. hayi bendithetha ngenizole Ntoni ingxaki yakho nobabalwa? inizole ikhaya constructors Ubabala ungenaphi yena? okay